Bleidlais drosglwyddadwy. Yng Nghymru, rydym yn gallu defnyddio system o'r enw Bleidlais drosglwyddadwy i ethol cynghorwyr lleol sy'n gofalu am faterion sy'n unigryw i dy ardal leol. Mae'r system Bleidlais drosglwyddadwy yn fath o gynrychiolaeth gyfrannol. Yn hytrach nag un person yn cynrychioli pawb mewn ardal fach, mae ardaloedd mwy yn ethol tîm bach o gynrychiolwyr. Mae'r cynrychiolwyr hyn yn adlewyrchu'r ystod o faliadau yn yr ardal. Wrth pleidleisio mewn etholiad sy'n defnyddio'r system Bleidlais drosglwyddadwy, byddi yn cael un papur pleidleisio. Bydd y cyfarwyddiadau ar y papur pleidleisio yn dweud wrth y ti i raddio'r ymgeiswyr yn ôl trefn blaenoriaeth. Rho farc 1 nesaf i dy ddewis cyntaf, 2 nesaf i dy ail ddewis, 3 nesaf i'r trydydd ac yn y blaen. Does dim rhaid i ti rhoi rhif wrth ymyl pob ymgeisydd ar y papur pleidleisio, ond gallai gyfyngu ar effaith dy bleidlais ar yr etholiad os mae dim ond 1 neu 2 ddewis y bydde di'n ei gwneud. Mae'r rhifau'n rhoi gwybod i'r bobl sy'n cyfrif y pleidleisiau i symud dy bleidlais os oes gan dy hoff ymgeisydd ddigon o bleidleisiau yn barod neu os nad oes ganddynt siawns o ennill. I gael ei hethol, mae angen swm penodol o bleidleisiau ar ymgeisydd. Gelwir y swm penodol hwn yn cwota. Mae'r bobl sy'n cyfrif y pleidleisiau yn dod o hyd i'r cwota yn seiliedig ar nifer y seddi sydd ar gael a chyfanswm y pleidleisiau a fwriwyd. Mae'r cyfrif yn digwydd fesul cam. Bob tro maent yn cyfrif, mae'r bobl sy'n cyfrif yn edrych i weld a yw ymgeisydd wedi cyrraedd y cwota o bleidleisiau sydd ei angen mwyn i'r ymgeisydd gael ei hethol. Os na, bydd y person sydd ar nifer isaf o bleidleisiau'n cael ei tynnu o ras. Enghraifft, unwaith y bydd y rownd gyntaf o gyfrif wedi gorffen, caiff unrhyw ymgeisydd sydd wedi derbyn mwy o rifau 1 na'r cwota ei hethol. Ond, yn hytrach nag anwybyddu'r pleidleisiau ychwanegol a gafodd yr ymgeisydd uwch lawr cwota, mae'r pleidleisiau hyn yn cael eu trosglwyddo i ail hoff ymgeisydd pob pleidleisiwr. Ar ôl i'r ail rownd gyfrif ddod i ben, os nad oes unrhyw un yn cyrraedd y cwota, yna caiff yr ymgeisydd lleiaf poblogaidd ei tynnu. Mae pleidleisiau'r bobl a bleidleisiodd drostynt wedi cael ei symud i'w hail hoff ymgeisydd. Mae'r broses hon yn parhau nes bod pob swydd wedi llenwi. Mae hyn yn dangos pa mor bwysig y gall bob dewis fod wrth bleidleisio mewn etholiad sy'n defnyddio Bleidlais drosglwyddadwy. Os na chaiff dy ddewis cyntaf ei hethol, neu os cant ei hethol a llawer mwy o bleidleisiau na'r ymgeisydd nesaf, gall dy bleidlais gael ei symud o gwmpas sawl gwaith, gan chwarae rhan mewn ethol rhai neu'r holl swyddi yn dy ardal. Gall i ddod o hyd i ragor o wybodaeth drwy electoralcommission.org.uk/dysgu.